Oke, kita langsung aja ke tutorialnya. Kabel stekernya menggunakan warna biru dan coklat ya. Dan untuk groundingnya warna hijau kuning. Untuk warna coklat dia masuk ke termostat dan ke lampu melalui switch pintu kulkas. Untuk termostat dia bekerja kalau udah temperatur maksimal dia akan memutus. Dari termostat dia keluar warna hitam masuk ke overload untuk terminal common di kompresor kulkas. Selanjutnya untuk warna biru dia masuk ke PTC dan mengisi ke 220 ke voltase 220-nya lampu yang tadi di switch pintu kulkas. Untuk PTC-nya dia masuk ke terminal running dan starter yang ada di kompresor. Ini bekerja semacam kapasitor, dia akan memutus start jika kompresor sudah running. Dan untuk commonnya tadi sudah melalui termostat, akan memutus jika overheating. Terima kasih. Sekian saja tutorial singkat dari kami. Mudah-mudahan bermanfaat. Untuk sarannya silahkan komen di bawah video ini. Terima kasih.